Hello. Friday live kipan leuleu ni. Tuni pen gauh le libetna tawh kisai gen pak ni maw. Nidangin a video tom sungah zong pa ngei khin napi in ah, a tu teng ka gauh hong suak kik ve aw, ka libetna hong suak kik ve aw ci. Hi na, tua pen a tamzaw tua natna pen kinei maw. Tua natna kinei ka cih ciang Mangkangte khawngin nei lo hi. Ei Asia lamte deuhdeuh le Kawlgam mite nei deuh, bang hang ci leh amau nek loh honpi khat en ne mawk i ciang a maw. Ina, nek loh ding teng gen masa limlim ni na. Manta mehkha a sungah a mu, a tang le a tak a kikhen thei lote maw, tuate pen ne lo ding. Ina, meh thuk leuleu cianga pen a tang teng kilakhia thei ai ve. Aih cianga meh thuk i nek nop tantana le a mu teng maw, lakhia dingin a ne thei. Ina, letloh cin khempeuh ne thei lo. In ngapik be-ik a kipan ngachauh ne thei lo. Zasan tawmtawm ne thei ci ni. Zasan na nek vua le zong a hing ne ding, a keu kan keu, a kivuisakte hi lo ding maw. Tua khat thei ni na, tua khitteh hiah ko a vak kawm driver pa ong en lo pheupheu sim sese. Ina, penlesa i cihte lakah ngasa ne thei ahi hang a hing hi ding maw. Tua ciang chili chang tatua cina Mangkangte na red meat a cih maw, tuate lakah a hih theih a le i nek ding pen kelsa le uisa bek hi ci maw. Ina, tusa zong kine thei lo, bang hang ci leh red meat teng pen tua libetna le gauhte tawh kihua. In libetna i cih pen a hi pia libetna banya nam tampi tak a khen uh hangin ah gauh le libetna pen bel unau hi lel maw. Aih cianga tan ding teng kibang, kibawl dan ding teng kibang. Ina, zuza khaini sahdah a kipan tua teng zong tan kul. Ina, tua khitteh ni khat ina nai lang aih kei le minute 20 bang peuhmah pen na kheu tui diah ding. Tui lum pen i thuak zawh khop zahzah hi ding ina, a sungah ci sawh ding. Tua ciang zasan hing pum khat sawh thei. Tua ciang lothang kang sawh thei maw. Tua teng sawh ding ina ni khat minute 20 pan nai lang kikal diah hamtang ding. A tawm pen kha thum sung hi ding. Tua khitteh tua pen dena tan ding teng gen khin maw. Tun i sep ding nam khat. A nam nihna ah ni khat ina khat vei an tawh na meh nop a le kingah an tawh meh nuam kei lecin, meh kei lecin thih yauh muh manlang zaw. Lothang san pum hi ciacia ci ni maw. Deihtaka kam ei hi ci peh a pum khat cianga peh thum khawng a kisuah zo ding. Tua pen pet ding ina hai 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 ding ina a tui dam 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 a valh ding. Tua pen ni khat a lothang san pum khat maw. Tua khit ciang apple. Apple pen nam tampi tak om ta leh apple ahih nak a le kingah maw. Ina apple pum khat ta ne ding. Lothang san pen kha thum sung hi ding. Apple pen kha guk sung hi ding. Khetui diah pen kha thum sung hi ding. Tua hi leh nang i libetna gauhte pen tampi tak nuamtuam bek tham lo a, a bawk gauh bang a pusuak khin saliang a bawkte ahi a leh meihol vui tawh ni khat khat vei tun ding. Tua pen kha nih sung tun ding maw. Meihol vui hong pai kik zel ei. Ni khat khat vei i tun pen, khat vei i tun ciangin a nai 8 sung. Sun in a tun nuam zaw maw, nitak a tun nuam zaw maw. Tua pen ni khat khat vei hi dingin nai 8 sung tun ding. Tua hi peuh leh nang a gauh libetna pen hong dam sitset ding hi ziau ei maw. Lungdam ei leh.